guys, naiyak. Oh, ayan. Kami nasa loob. Sa labas tayo. Oh, tatahimik po yan pag nasa labas. Oh, labas kami. Ah, labas. Labas kami ng bahay. Oh, tahimik. Oh. Ah, ah, ganyan siya, katoyo. Oh. Ah, ah, ah. Oh, higab. Ah. Tingin, ah. Labas, ah. Pasok po kami. Diba, ha? Ah, ah. Pasok. Ah. Ah. Hmm. Hmm. Po.